Entonces ahora sí pudieron ver ya en esta segunda parte que de verdad el sensor tiene buenas las resistencias, pero la señal no se está mandando. La señal está intermitente del sensor para que ustedes vean que no siempre, a veces con las resistencias uno se encuentra la falla. eh, Puede ocurrir esto, entonces por eso hay que hacer el diagnóstico correcto, exacto, chequear componente por componente para estar seguros al 100%. Entonces ya de por sí podemos ver que este sensor de posición del cigüeñal está defectuoso, tiene buena resistencia, todo está bien en su cableado, pero adentro internamente en el sensor tiene que ser el aro, tiene que estar teniendo un problema, entonces no manda la señal como debiera. Esto no es una falla de computadora, esto es una falla de sensor. Entonces no está mandando la señal. Entonces por eso es que estamos teniendo este problema de encendido. Ustedes pudieron ver cómo está. Entonces no se prende el carro. Ahora hizo la falla. Lo intenté de nuevo. Entonces vieron que ahora sí encontramos el resultado. Entonces reaccionó rápido, lento. Ese es el problema que está teniendo el cliente en el encendido. Entonces ahora, como digo, ya tenemos duplicada la falla. Entonces a la segura tenemos que reemplazar este sensor de cigüeñal, ya que no estamos teniendo la señal que tenemos que tener. Entonces, a la segura podemos chequear cómo está la masa, la tierra, podemos chequear cómo está el otro cable, pero como digo, esto es por sensor. Esto es por sensor, porque el carro prende. Si tendríamos mal una masa, si tendríamos mal el otro cable, les digo que el carro tendría que estar fallando siempre. Este carro cuando prende ya no tiene ningún problema más. No, inclusive ya cuando está caliente ya no vuelve a ser la falla de encendido. Simplemente es una falla de sensor. So as you see, my people, now we did duplicate the problem. Now you see how is the problem. It's, hard starting there. Now you see in the video. Now the computer is showing us what's the problem. The problem is in the sensor. We have a good wire there. Resistance is good. Everything is good. So that's why we get sometimes we can get confused. You know, and the diagnosis say no, we don't have problem the sensor. So that's why we had to do a step by step. Check it everything in there, so make sure you know you give the customer the right diagnosis. So but right now you see everything is good in there, but the signal is not working properly. So should be something in the ring in there, and the sensor ring in there, the magnet in there. So we had to open it, and we need to put a new sensor. You know, even you see the problem I'm having here, hard starting. So but right now we done. It's not a PCM problem, not DCM, or as you call it. It's a problem in the sensor, you know. So that's why we're having a hard start in there. You see, I did check the fuel pump too. There's nothing wrong with it because the customer was trying to change the fuel pump, but you see, I say it's best to do the diagnose, so step by step, you know. Nah, start buying parts for nothing, but we already have it. We already have the proof, and here there's a problem in the crankshaft position sensor. So that's all right, guys. Let me try to remove that sensor. I go to the store and buy it. So and we put it and we test it, you know. So that's it for the second part. So no, I'm gonna finish it. I'm gonna finish it in this video. So let me buy the part and let's see. Con mi gente, ya les expliqué todo cómo está. Vamos a comprar el sensor y vamos a ponerle. Es bien difícil sacar ese sensor porque está oculto adentro. Voy a ver cómo saco, cómo la forma de sacarlo. Ya hicimos las pruebas, estamos al 100% seguro que el sensor está fallando. Por eso que estamos teniendo este problema de encendido. El cliente quiso cambiar la bomba de gasolina. Yo le dije que teníamos que ir paso por paso. Cambiar primero, hacer el diagnóstico primero, porque si no se va a empezar a comprar partes por nada y se le va a cambiar por nada. Pero esto es la forma correcta de hacer el diagnóstico. Tenemos que comprar sensor. Vamos a acabar todo en este video. Solo va a haber dos partes. Este sensor es bien complicado cambiar. Hay que sacarle, está bien metido adentro. So, vamos a ver cómo lo sacamos. Va a ser difícil, pero igual tenemos que hacerlo. Ok, voy a comprarlo. Ok, mi gente, ya se le ha cambiado el sensor. Se le ha probado. Ya 2 días estoy probándolo y realmente ya resultó. Ya no ha vuelto a hacer la falla. Entonces ahorita vamos a probarle una última ya para poder armar todo y dejarlo. Entonces prácticamente
Este sensor estaba ocasionando el arranque atrasado. Y ustedes como vieron, el sensor estaba bueno, pero a la larga adentro internamente en el sensor estaba fallando algo. So you see my people already changed, put a new sensor in there. I did test it for 2 days, and I'm gonna do one more time and see if the problem continues or it's finished. And 2 days they didn't do the problem, so I think everything is fixed now. That was a sensor, that was strange because the sensor resistance, everything were good, but the thing is that was an internal problem. I don't know. So right now I'm gonna show you. I'm gonna try to turn on the car again and see how it is. Vamos a intentar prender el carro y a ver cómo está, y con eso terminamos este video. And this is gonna be the last thing showing you, and the problem is so let's go. Vamos. Ay. Let's see what happened. A ver qué pasa. Como ustedes pueden ver, al instante. Inclusive yo no borré la luz. Y se fue por sí sola. And I didn't clear the code in there. That code was a problem for the late start in there. Ese código era por el caso que se encendía atrasado, entonces no había señal. P0322 si no me equivoco. Entonces ahora, como ven, no lo tiene. Entonces ahora lo que vamos a estar trabajando futuramente en el código ABS. Tiene un código de ABS. El sensor ya está malo, pero parece que el módulo ese también está fallando. Entonces eso va a ser lo próximo, o al menos que venga otro código. Vamos a ir poco a poco, pero por el momento ya estamos resueltos en el problema de señal. So I have another code in there, ABS problem in there. I think the module and the ABS, but I'm gonna do little by little, step by step. I'm gonna wait and see that we have any code back in the engine, but after that we will continue with the ABS. I have a left driver front sensor going back, resistance going back, so that's the future cases, como ven, ya quedó. El mismo se borró el código, como digo, y eso es todo. Un ratito mecánica. Dios me lo bendiga. Será hasta la próxima. That's it, guys. I will see you next time. A little bit mechanic. God bless you. See it. Los veo.